Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Neli birta thanbangpi Sami Merlin Ingti Katharpi, tangte pini abirta arju-ik tha. Babu Teron apiso sika pen chokadunjui. Lakha 21 Borjan constituency angkang number 1 Kania Bey arong amekar Babu Teron arta 31 apiso sika bepi kaprek along kadunjui. Patumi niphai nerkep Phaikuni achiklo Hidipi Kania Bey number 1 arong amekar Babu Teron achor sika bepi pu abangpi kopi kamatha pen lone asomar banghini lapen achor aphan iri tekangsi anut kaprek Sotro Rongkhi along chokadunjuilo. Lapen osomar aphan mo tekanglo, sonsi akebisi abangke ningkan isi dolang. Lasi non malom tomon langno kejap asonlo asomar aphan chekak nangdak lapen achor aphan ta iri kangbuk. Adunthu lapu Babu Teron ai kakleng Sing Teron pen pherangke angno nangkejaidun ke kedamtang ahut sitame lason hem pen kajui aphong dolo. Bonsitame halaso ahut ke thangtheji bon pu mathasi tarlip pen asopi aphan longsi hem chevandetlo. Laso pen irui ruini aphi ke neli bong abang chongda damjuilo. Kai sonjima pu ning chethesi bong ta ko aphrang ason aning keheno mathasi hem pen barsi kadunjuilo. Lapen lapu achor Babu Teron pen sitame non abang kini along kevang longlelo, mate akengpak ta nangbi longlelo. Athe aso apok aphan anta aning kachinso avi arloso ke nangnelo. Lapen ako lapu ik Sing Teron pen tame vang longlelo, athe halapu behem pen chethan sarlo pusi pherangke athengno nangningjедun. Athe thangta kachebhong avepin pensi lason chokadunjui ke nelitum ke chak un-elo puta nangthandun. Lapen ruidundelo pusitame nangpachinidun. Amen lake Babu Teron arta 31, apiso amen lake Sika Beypi arta 29, asarbura amen lake Rohini Bey, asarpi amen lake Rekha Rongpipi pusi nangpachinidun. Karbi Anglong Borjan pen Amar Sing Bey report, North East Karbi Live. Non adunthu abirta arju-ik tha. Santipur Health and Wellness Center boundary wall lapen Tarkong Limjir LP School boundary wall kangpupon. Patumi niphai nerkep Phaikuni achiklo number 24 Deopani constituency keparlo Santipur Health and Wellness Center boundary wall lapen Tarkong Limjir LP School boundary wall kangpupon. Patumi bangso Santipur Health and Wellness Center boundary wall kangpupon lake Honorable Karbi Anglong Autonomous Council EM in charge of Health and Family Welfare Surya Rongphar lapen laso kachetongdun lake Honorable Karbi Anglong Autonomous Council EM in charge of Education Richard Tokbi, Honorable Karbi Anglong Autonomous Council EM in charge of DRDA Mukut Mahanta lapen number 24 Deopani VDC Chairman Alice Teronpi chetongdunsi bangso Health and Wellness Center boundary wall ingpupon. Adunthu Tarkong Limjir LP School boundary wall kangpupon lake Honorable Karbi Anglong Autonomous Council EM in charge of Education Richard Tokbi lapen laso kachetongdun Honorable Karbi Anglong Autonomous Council EM in charge of Health and Family Welfare Surya Rongphar, Honorable Karbi Anglong Autonomous Council EM in charge of DRDA Mukut Mahanta lapen 24 VDC Chairperson Alice Teronpi pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi bangso boundary wall kangpu along ardi pidun. Deihori Rongpi arong si parlo lo bon an ke ho. Along dak Santipur Health and Wellness Center pu labangso boundary wall kenangsot pu penang ding lo, amatsi pining lo chuning 22, 23 labangso SOPD pen labangso boundary wall abang pilo, lasi pini ingpupon longlo. Athe ke ladak lapu angdeng ke inglong ajeng pen chenglo, kado area an ke daksi keso kelang abang ke ke-onglo. Athe hu hu di do, Silonijan an do, semedo helo chet, amatsi ladak abang ke do pen ako isi abang ke dak doctor atum keklem kedam cherap mepik, lason lo, amatsi dak abang ke kaiketa isi kenangsot pulo, lasi dak labangso SOPD pen dengsi laso klemponlo, lasi non abang ke dak management committee atum alangtum arideng si hodailo, laso hospital lo, arpong lo, kadoi ta alangtum si hemphulo. Lasi lason athaksi keklem nangji dolang, along kaprek kaprek ta dolang, sitame isi dorok ha Arnam Langpi athak, bohang tui along abang, hala ke PM ABHIM pu, Pradhan Mantri Ayushman Bharat Infrastructure Mission pu, G+2 laso hem dak kenangle dolo, lapen ladak pulo mate Kakrajan along, Ladak abang ke 10 bedded hospital, ladak non December angbong nang handover pusi pu. He ha state pensi laso contractor aphan kipi amatsi itum abang ke supervise dun ta six tak kuche ti lalo. So thos ya ko ha ladak dispensary do, Sinonian along. Hadak ta isi hini kedeng do, lapen hala suri pokep ahem, lapen hala lakh pokep ahem isi kimi dolo, lapen anparta me minority MSDP pen isi non patang kora klem bomlo. Lalo te kasik sa abang ke doctor kave, doctor shortages abang. Ate lake doctor ke Karbi Anglong Autonomous Council pen appointment kipi kali, state government pen appointment kipi. Amatsi laso abang ke appointment pipo, lasi dak ako quota ason nangpipi. Ta non pu dak shortages dolang, lasi nelitum Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli akeja pen si health minister aphan ba, batahini bak dolo nelitum labangso paphihu ba district apotsi doctor abang dak nangtoi pung chetangji pu abang nelitum alo kepalidam dolo, lasi chonghong nang non alomso apor an neli ne. Tangte sir, labangso boundary wall total amount ko-an do sir? Amount abang ingkoi ra phli bak do, tomo tame la-an amat kita pimu dolo tangka mase. Tarkomling Jir LP School boundary wall akenangsot keke pi apot loma dak polling station. Lasi polling station pusi akenangsot dokok apot soksi neliphan application nangpi pen halaso keso PD along, action plan along thap ponsi. First phase, second phase pilo, tangka kave ajoine, lasi first phase ta 10 lakhs vet la. Song mo besi aku mo next second phase ni song sing tum sing mapon. Lasi laso dak angbong kan kepatang pon thek aphansi, contractor aphan tame churulo. Lapen kevangji an angbong seme dak condition dak theklonglo, school, student ke bang phokep do, teachers banghini do. Lapen problem abang ke BLO inut lo pekthudetdet, ako inut abang CRCC lason le. Lasi hala student ratio pen teachers ke choklo, banghini ke. Tame hala BLO kedo pen ajok, ahut pen class bang un-edet lason kethek ponlo, BJP ke pote ma. Puvoiphit seme education, quality education keklem pon non kevangji aphan itum a target, mission pulo, vision pulo 2025. Doctor Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong Autonomous Council pen kamatha pon je itum lo kacharli na sami paprang pon thekji ansosi laso aphan kamatha pon thek pen, keklem pon thek pen ajoksi bor-i pon bomlo lapen kacherap kachito social organization, student organization pen chenglok lapen SGB, GB non dak SMC a president pen chenglok sorkari gaonbura atum nangchetongdun asonsi dak jutang alam pen chenglok, dhorom alam pen vatvera. Eklai isivet pen kosonsi lo keporhi na kepaprang pon thekji ma, so awareness keklem pon thekji ma. Media hoi aphan name nangtum aphan nangchini lo, nangcherapdun nangji aphan. Jate je itum same kaprek a state ason, Kerala atum ason, Mizoram atum ason kepaprang pon dun thekji literacy na bang. Ansosi paprang thek. Lasi akiru pilo, nelong non EM dak medical EM Surjo Rongphar lapen itum along DRDA EM atum Mahanta, Mukut Mahanta pen itum vangrapsi laso a boundary wall nangpulo. Chorolo. Dak amount abang ko-an do sir? Dak amount ke non ko ke first phase ke lakh kep vet la. 10 lakhs. 10 lakhs. 10 lakhs pen estimate pen ateng ke 20 something do, 20 plus tame, 20 plus, tame mo pen neli laso aphrangsi ningje. Taralangso pen Augustine Rongphar report, North East Karbi Live. Non adunthu abirta arju-ik tha. Mondole Mondole Congress Joro Yatra ajaimek ingsamjin pen kepachun pon. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Satgaon lapen Rongkroi angkang along patumi Phaikuni niphai nerkep thelang arni Mondole Mondole Congress Joro Yatra ajaimek ingsamjin pen kepachun pon. Labangso Mondole Mondole Congress Joro Yatra ajaimek kedeng pon along mei Hemphu Tenzing Terang pensi mei chari pon pen jaimek pangcheng pon. Bangso ajaimek kedeng pon along manpeng kethe pen kachetongdun West Karbi Anglong District Congress Committee President akehai Sing Teron, West Karbi Anglong District Youth Congress President akehai Augustine Enghi, West Karbi Anglong Block Congress Secretary akehai Ajit Dera lapen West Karbi Anglong Congress Committee Vice President Alice Ingtipi lapen penang an kethe keding atum chetongdunsi jaimek ing. Congress pulotangte ilitum Bharat adet kedo arat ta chinihurlo. Congress amahang nangkethek pensi Bharat adet Independence Day mate jokvan arni sitame nangkelonglo. Lason thakthaksi Congress sorkar kedo ahut rong asor sitame penang an akesung pen jokvan asonsi thekponlong. Bonta non BJP sorkar nangchari pen ke rong asor atum kesung kachechak nang ason asonlo. Poriborton amen pen hormu ador kepaso, poriborton amen pen rong asor kachoklem akam job card sitame pavedetlo. Lason thakthak penang an BJP sorkar atum rong asor atum aphan kepasung dopiklang. Lasi lapunat Congress rat chari asong atum aphrang ason rong arat atum pen rengdok rengni kedo thulongji aphan pura Congress sorkar puthot kachari thulongji lapen kadokave bang 1000 sose arat atum chetongdunsi mondole mondole Congress Joro Yatra jaimek along sitame alir acham lapen jakong horang pidunsi ingsamjin pen jaimek pachunpon. Bangso mondole mondole Congress Joro Yatra jaimek along kaprek rat chari asong mate BJP rat chari asong along che-odunsi bang 50 sose arat atum sitame Congress rat chari asong along chepa-okdun. Pela pu helo nelitum West Karbi Anglong District Congress Committee pen tu October tarik 10 booth sonmilon dodet aphi pen nelitum District Congress Committee one arji kiting kosonsi kedoji ma organization aputhak dode sangse si klem nangpo. Lasi laso aputhak nelitum District Congress Committee pen isi resolution mane enlo je mondole mondole Congress Joro Jatra pu ladak nelitum kenilo. Lasi atu tarik 6 pen kechenglo, Amri, atumi tarik 6 si Kopili lo, Kopili homosti lo, lapen pini Rongkhang lo, penap ha Chinthong homosti lo, porjai komen lasonsi dobompo, lasi 9 homosti mondole mondole Congress Joro Jatra si itum pachenglo. Lasi haladak mondol booth committee atum keklem kedam pen chenglok, mondol booth committee lapen mondol committee atum keklem kedam kosonsi kedam ma kedo ma laso kelang katarlip. Isi lo, lapen hadak mondol along belek belek ahin a-party, BJP punoi, APHLC punoi, ASDC punoi do pulote hadak mondol mondol along songsi laso Congress along chepa-okdunji aphan avar sai pilo. Athe mane mondol alongsi alangtum mondol pita klem rapte, homosti mondol atum alongsi cherap chetodun nangji. Lasi laso aphan si itum avar sai pilo. Ite sir, la nangtum labangso amei athak nang. Mo tarik 10 lo nelitum kethik. Nanglitum pen, itum Rengsama along kebi ahut Garo atum pen ko-an nanglitum along nangkejoin? Garo ta anisi ta nelitum chu tarik 10 October chiklo ta nangkejoin dolo. Nanglitum ta theklonglo. Non la tarik 10 ta, non tarik 10 thakthak lo. Non November tarik 10 mo arni ta dak nangkejoin abang doji pusi neli karjulo. Tata sir, pini ajaimek along kaprek a-party pen labangso Congress a-party along nangkejoin dun pini bang ko-an si dolo? Laso list abang ko-an ne? Bang phlikep. Kopi a-party pen si labangso Congress? Laso BJP si dak Congress along chepa-okdun. Lapen sir, jongsi non la BJP sorkar. Nelitum ke lasi anisi Bhupen Bora kahai ta ningjelo. Dongka tarik 10 chu October chiklo ta ningjelo. Hadak ene Diphu amei along ta anisi booth sonmilon do tarik 3 arni ta. Hadak ta ningjelo je Congress sorkar, Delhi sorkar Congress si vangpo, 2024 aningkan abangke. Assam ta Congress vangpo. Vangdet aphi pulote SIT, Special Investigation Team. SIT pulo, aso sengsi. Dak kecho panglim. Ahok ke pe financial keklempon. Lahai pen keklem kechokche ajoine alangtum aphan ilitum litar lipo, dak pen kene Special Investigation Team atum, dak pensi alangtum kechokche pulote alangtum aphan jail kethappo. Congress sorkar abang ne pen puthot aphrang ason job card facility abang puthot padopon thui. Pat lake Congress kene agenda lo ke. सबका साथ, सब विकास BJP kalilo. BJP का विकास है, public के विकास का भी लो। हैं? Lasi Congress atum ke di, hala kene Food Security Act ta lo, aro hala kene ta lo la job card ta lo, Congress usi kese, laso abang ako puthot, ako aphrang Congress hote, Nobo Asuni pulo, ha? Mane, Baideo Asuni ta ho, old age pension, bidho pension ta angton do-etlo. Sob laso ta aphrang ate rat atum kelongji aphan itum kene. Nijang Karbi Anglong, Vothatlangso Hongkram pen Longki Rongpi report, North East Karbi Live. Non adunthu abirta arju-ik tha. Karbi Hemtun Kurpho along bongkrok akurusar Borsing Timung bangso pirthe pen chi-o tekangsi simlir apirthe sangtet cho-en damtanglo. Dhansiri constituency keparlo Serlongri arong asar mate Karbi Honghari akurusar anparta Karbi Hemtun Kurpho along bongkrok akurusar karlitang Borsing Timung Phaikuni chiklo niphai nerkep arni adap kangthang apor ahut asomar bang nerkep lapen achor aphan chi-o tekangsi bangso pirthe pen chi-o tanglo. Karlitang Borsing Timung bangso pirthe dotik un ahut Karbi Honghari mate Karbi Aron Barim aphan chinghonpik pen ajok karkli kaphejo asai isi arni vangta klembom vangbomsi Arnam aphan kangduk kardom tengnini. Anparta bangso pirthe dotik un ahut methang arong rup along rong asar arpu keklem pen rat aphan mesen atovar japonlo. Karlitang Borsing Timung bangso pirthe pen avedet ke Serlongri arong arat aphan anparta Karbi Hemtun Kurpho along bongkrok akurusar along anchot kalisi Karbi Honghari mate Aron Barim kekroi arat do-an sitame kethedung akatikuklo pusi pherangke thengno nangchethandun. Pini alangli labangso kurusar, labangso pirthe pen kechevoi aputhak, kopuangsi ilitum Karbi akhei atum, ilitum akhei aphan akelukson do ma nangli pisi puji? Oh, neli pudai abang ke lapulo he. Ladak Karbi akhei aphan isi kanghok doi ma pu neli kematha dam ateng ke. Athe kurusar pinak Karbi Hemtunpi along sitame, ladak neli hem akesar abang ke Hemphu kurusar, lapen Singbamon along sitame, Barithe Singbamon along sitame, meiphu lasonsi khidunbom, lapen Karbi Anglong aphan abang asap o pini, kanahok doi ma pu athe kurusar sodak along nelitum tebok terai sitame, alang pina an kekhidun do, keklem kedamdun do, lapen rong sitame chepadukpik, rat aphan keklempi, ejo nerlo le, mane, bang chengthum dam pusitame, alangli abang ke, la kesar abang ke kaita dun, pini lapuson ajo jirlo phirlo sitame dunde lapuson ta ave, alangli aning mesen, lasi kanahok abang ke lalo rong asar an sitame, tebok terai nelitum sitame kesung dokoklo, non kevangji rong ke aro sitame kasiksak ke si kanahok dolo, rong ni rong thom ke la neli hem kesar si dunbom. Alangli men lapen alangli arta nangli pachiniji ma? Alangli men labang ke Borsing Timung, dak Khorsing Timung arong, arong ta rong asarlo, lapen Hemphu ta kurusarlo, lapen Rongker along sitame alangli si akurusar saidelo nelitum arong sitame, lapen arta abang ke 70 bak kedopo, 70. Jo lapuson doji. Tangte alangli non la kechevoi abangphu arni ongdung pen keso lapuson do-ik ma? Oh, alangli keso abang do. So hui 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 lason jo, mane lasi nelitum reng police si chelangbom, lapen Novel along. Lasonsi chelangbomlo, lasi hadak abang report abang ke heart problem do pulo, nelitum dawai pini si pachobomlo, pen komu chola alangli sudak rong sitame helat unlo. Hem pen hong dak lason tebok terai sitame se chokli pini ta dun un, lapen alangli jirpo atum ta sata junlang patumi het arning kangsam alom ta. Lasi tovi ajo porphai hini ra chitim along apor abang abang. Staff reporter Govind Tisso report, North East Karbi Live.